itu rada hong jai long kewang nangkok rada tumpan isi ketan pare ji pu itu sosial media theng no bang nangkok ngala hello sarim teron aputha sarim teron alangli kedamtang Chinthong constituency pen APSLC candidate pusi alangli phan hok ponsi alangli phan APSLC tiket apilo lapen alangli phan pithur dunlo lapen non bangke alangli APSLC atum phan chubai de kang de mate si chong thui de kang de si pinia bangke alangli BJP atum phan si alangli ke aphigi dunlo BJP tuma phi si alangli ke dunlo ni tum lahai alam chini dunlo alangli ke lake APSLC long pen kopine ale ke NG phan si alangli nong ke claim lo dalali akam si alangli claim lo na lake ni tum direct budia ji athe alangli assumption ke kopilo pulutang te APSLC phan ki putikang toji APSLC phan ke sorsa te kang nangji alangli assumption ke lake kertang non ke alangli ke kopilo pulutang te APSLC phan non alangli nang ke thak ji pusi alangli dak social media lang pasame alang peje thang dak Facebook lang pasame alangli ji pidat lo WhatsApp lang tamin tum long lap lo non ke alangli APSLC phan alangli amo ke pa bubji pusi alangli non kam ke claim lok lo sar interon la sini tu puang tung la lo karbiang long arat atok anu ke dotum anstami ke phan ka chesong long ria phan ka cheraya ning hang atum an phan yitum pachini dak ye phan ning hang je sar interon pualing hai son son ke lake dalali thedung munit tasino alangli APSLC pan ke thak dunji pusi alangli kam claim lo tasi alangli dak che post lo alangli methang non ke nilitum ke APSLC akaprek IPSLC si nilitum ke sengpo pusi alangli chipu dak lo tangte akimia APSLC ke komar lo ante a presiden ke komar lo labangi tum chining tungdu si alangli na papa chini asonte labang ke mesianji si rada pha alangli pamang hunang ne tasi alangli APSLC phan nang claim gala son towar pialong isi athar wierong son si nitum phan APSLC panang kang hoji pu athita choji ati binta sangji arong ta nang thumji pu son si claim pu lasi sar interon ko ansa ke re ko ansa ke thek make rada tum chini dak tapi rada tum long si akang sai bang doji lasi pini labang suara hong jai long pesin tum pachini lo sar interon po phan ke ongdung akarbi khe phan ka ching hon long ria phan ka ching hon tum an ke chini dak nang ji lake APSLC kali pusin tum pudak ji lake APSLC pananga pahainu dun chot abang lake BJP long tangka ka chu anu na bang pusin tum ka direct pudak ji lang phan ke lahele idit lang phan ke than kang tung akenang sot lam ga lahelo APSLC hini ke thak ji po lam bang karbiang long aratum chini piminang ji labang halo non ilitum parti le itum ke lang nai kali ke ja bang silang nai parti bang ke wang bom dam bok parti ke chengsi pentame ha che song bom wang bom SDC din hut pen CPI mela din hut pen tame Congress BJP son da wang bom lo sita me parti ke kado wita melo bahino lo sita akeja tum han silang nai ji akeja bang ke damtang partian ke heno joini si SDC punon CPI mel punon kapre parti punon di ke jabang mimeda da joini si pini to make mangke no ta pali ke dalo lasi pini ke APSLC along JI kathar ake hai JI kathar do omen pensi ilitum ke ongdu akar biarat ke cherap chito cha jong si APSLC long JI kathar sarawi usonte APSLC phanta yitum ningi theya somthang tabe lason dak thaksi ke ongdu arat phanili pachini gang tungal hello akimi komana agru botum APSLC nang thak dunji pulutang te hadaga bangke itum dunde kan nangji khai phanga ching hon longri phanga ching hon tumke dunde de nangji je ai ka thar ke ja long si itum kroi thip nangji lehalo ni ke ongdung akar bi arada tum phan nili ke pachini lam ke lehalo nilitum ladak nalitum press meet a true diben nilitum
kaning jeji mate Karbiang Long arat East West do ana rat fan ilitum ke pacini ji kangtung ning ke hang ke lan lo je ke damtang penanar ni alang li la sar im teron alang li ke Ching Thong a constituency along ke damtang MSC kili kahut APSLC pen ke cepate dun abang phulo lasi langdam bolote ilitum theklong ji alang li fan Ching Thong constituency pen talang li fan ingwai lo la pen ke rata tum sita me alang li fan si APSLC hoi pen kache song je fan abang phulo po alang li fan elect si alang li MSC tiket long lo pen central committee pen sita me alang li fan approval bisi alang li ke damtang je pate dun long lo bon sita me alang li je pate dun lo sita me non a result la bang ke thek tu long bang ke alang li bang ke APSLC against mate APHLC amai fu ake haijai ka thar sar fansi alang li bangke nona bangke kalili kalang lang anong ke josi alang li ke claim ro lasi nilitum pini alang li fan alang li lam ke than Karbiang Long rat pan pacini kang tung ke lahan lo je pini arni Karbiang Long East West mate Dima Hasau lakado kawe APSLC afan ratatum aning ke the arni ke bang sita me hajar si mas joining bang lo lapena jok si non ke sar im terona bang ke alangli ke damtang election hut pen alangli BJP along compromise that si alangli bang ke BJP si dunjui puta puun lo athema alangli ke damtang MEC election si compromise sama si alangli ke hala visit crew fan si alangli vote ke plus that lo lapen ke alangli la election that pen alangli ke ilitum kadok beta social media long theklong alangli ke CM tuliram rong hang hem ta alang li bang piphan lo ke bang polo alang li ke development alam afan kaching ki si ke bang lasi alang li ke ilitum theklong lo alang li ke APHLC along ake damtang MSC ki lik hut ke je pate dun lo bon sita alang li bang ke nang je parjan dun chot choi nang ching choi dun chot alang li ke cheng benda BJP amunit binong pusi nilitum alang li fan ke theklong lo lapen Karbiang Long arat tum sita me la puson si alang li fan ke lakhanang po alang li fan ke la puson si deng ponang po lasi nilitum alang li fan ki puji ke lahan lo je alang li la election hut ke penan alang li Chin Thong arat atum fan alang li penan ka chi cha kalam do neli yong si haidete nili ke claim poni po alang li son trok hormu alang li Chin Thong arat fan Ching Thong constituency rat pan gachi chakalam do nili nangli tumanang parju intung ke cheng si ke lapuhan lo je Ching Thong arat jong si nili fan election ne pe hai lo te nili Ching Thong arat farman ke claim ponji ke hai han lo PWD route lapen village link road black topping people government is number hini government school do anta ke misenji fan claim pon po an lapen number 3 ke lahan lo anam KP Jok a private school with hostel qualified teachers 1 PC LP pen ME school longpho ingpu pipon po lapen number 4 hospital mesensen Kim PC thegre sera doctor 1 pipo lapen honghari atuma farman mesensen chujun lapen rongkeradim hem pipo lapen Christian farmanta church ahem mesensen Kim pipo lapen number 6 amang lapelo Ching Thong along ta keso atum keche asu pen kachepe jogji fan klempi vekpo lapen number 7 lahalo honghari lapen Christian atuma farman thiri lapen mate matne abang sangtet igdet ahut chomme ke thondam ahut arni arve chitibin adim thedung ahem Kimpi etpo alang li Ching Thong ara fan kapamang hu kachong thuisi alang li la puson alam chak chi pilo sta pini alang li lam chak ke konasi dolang alang li APSLC fan ke thak akam lok se alang li ke non ke claim polote alang li ke labang solam ke ko pisi dolang lasim ilitum nilitum ningi pung mate nilitum ninge jangje ke lanlo je jai kathar sar alang li IS retire lo alang li ke non ke alang li ke la puson ilitum afan nang ke claim PG rata farman nang ke claim PG abang phu ke alang li ke kalilu ke sang nang po por bon sitame alang li sai jok je se alang li piniar ni sitame alang li Karbiang long ri long pat kei kivir lo po alang li mathasi alang li dode sang se ningkan ke thom alang li
all Karbi Anglong East West lut si alang li awareness program pilo constitution alam than lo aron alam than lo la penajok pini arni ga tok anota Karbi akhai ki sung lo ke wir lo pu penajok arni ke wang sita me APSL silong non nang ke chepa ok dun si ke ong lo la pen ke non ke wang ji election ke la ke APSL si tum high vek po la penajok si non la bang ke la Sar Im Teron bu abangke APSLC fund la puson si nangke thak dun pen aku puthot APSLC fund ke paremji asai si nangke claim dun lok la si alang lige batai in koile election thursi ta rem deji puge lake alang lige lage ekdom APSLC kali pina banglo against lo lage pura BJP lo RSS lo Bongo Sena lo la si alang lige mo da Karbi Anglong ben BJP jong si kerem lo polote laga alang li Bongo Sena RSS atun long se alang li ki dunjui si melo dake athema alang li ke halatum ben chelang pong si non kam ke claim lo alang li ke nasi nilitum ki pui bang la hello mate nilitum kachuning ri Karbi Anglong East West Arad do anafan kachuning ri kang tung la lo je alang li la social media long ki post up APSLC amai phu afan ake hai jai ka thar sar fan laka do ka ki pusta alam ke nang litum RDN era alang li fan ke nang litum aning arlu pene alang li fan ke reject ganon alang li ke APSLC kali alang li ke RSS Bongo Sena BJP lo pura nang litum alang li fan ke lakhara alang li lam mange important and rino athema non ke ilitum ke kaching room jia por lo lasi non kaching room apor APSLC long si ka do ka party anta nang mars dun lo ladaksi wang lo non ke ilitum last stage lo non ke ilitum kache song arjap thip nang po lasi ilitum ke non ke APSLC ke ja tum han ke ilitum ke kachuru du nang ji lapen ke ilitum RDP du nang ji lasi alang li jai ga thar sar alang li ke chipi duk lapen ke alang li long central body tum doan kadok we general secretary vice president lapan kadok we central committee long arpu do tum anfan ilitum ke non ke jakong ye pidu nangi alang li tum ke jalong ilitum arja abdun thip nangi sar jai kathar alang li ke jalong si ilitum Karbi Anglong arad do an ke ilitum che po ok dunang po lapen ilitum RDP dunang che song dunang po pahay nang po an si ilitum Karbi Anglong arad East West itame ilitum arona tengpen 6 sidul arona tengpen ilitum APSLC hailo polote lasi ilitum che cari che charon longji lan si ilitum Karbi Anglong arat tum reng dok reng ni pen ilitum do longji lasi kijut si alam ke lahan lo je kado kawe non ningkan kimi tanangi ludlo aposi kado kawe ta 2023 ningkan kimi akardom sitame kado kawe Karbi Anglong East West arat phanta pajir lo Happy New Year 2023 lasi pinigala pon si nili pachini lo Karbi Anglong arat pha kardom